Tau pas kheej loj heev no. Tab hau yog tsis lub qhov koj tsis to mas tuaj kiag. Tso kiag hauv qab txiag hauv qab ntxaij no. Tso puas muaj zog yom? Txob dhau. Ua lub pob rau ntawm tog qab. Ntse hnub no. Txhob tso. Ua ntsis neb.